Nyang keudua, mungken di sampéng Bang Muslim peugah bunoe, lôn neupeugah dua boh ka keujadian di Lhokseumawe teuntang PPKM, teuntang darurat Covid. Dua-dua jih nyang karab beuntrok beutôi, sang meunyoe keu lhèe ka jadi beuntrok. Nyang phôn Balai Nugraha teuntang jak peulét ureueng teuntang pembatasan ureueng malam, ureueng masyarakat untuk beraktivitas malam. Hina karab beuntrok ngon awak GAM. Dan kemudian ban-ban nyoe teuntang penyekatan lom level 4 di Lhokseumawe nyang viral bak Facebook gata kalon deungon awak GAM cit, teumasok na Panglima GAM, salah sidroe Panglima GAM dalam moto nyan, sehingga lahé bahasa budé-budé ka kukoh, mantong ka peugah wok. Jadi nyoe nyang lôn bayangkan, hai keutua, hai peumeurintah Aceh, nyoe masalah rayeuk sang meunyoe keu lhèe syok lôn ka jadi beuntrok. Nyoe jadi beuntrok, takot-takot peue nyang ka neujadi tai awak droeneuh, peue neunak bloe moto, neumeukawen le-le, neupeugah rumoh raya nyoe hana meuteumé lé, kareuna eunteuk akan keujadian beureutoh budé lom, Teungku. Sabab nyoe ka beureutoh budé, yakin lôn Covid-Covid nyoe ka jak lé mai, hana lé Covid. Nyoe Covid kareuna hana beureutoh budé sagai. Keumudian, atoran nyang jipeujak lé peumeurintah adak jeuet. Meunyoe neuyue kurong ureueng, neubi makanan. Meubidatang pih, nyoe ka neukurong neubi eumpeuen. Meuhai bèk larang-larang ureueng Aceh mita raseuki. Nyan salah. Tota-tota salah. Hadir neugara nyang lôn kalon uroe nyoe sibok ngon urusan nyang hana that peureulèe. Padahai ureueng Aceh bah geubeuteuntai keudroe geuh, kiban cara geuudép, kiban cara geumeumaté. Hana payah sibok neugara jak peugah nyoe, jak peugah jéh. Nyoe memang na neugara untuk jibantu rakyat. Peue nyang na mudah, meuseu neugambarkan uroe nyoe bahwa darurat nyan seolah-olah siat teuk maté lam sikleue mata, maté bandum ureueng Aceh. Man keusan terakhir peue peureulèe peugöt, neupeugöt bangunan? Ka hana mungken hana keuneuk jak lé. Leubeh göt lôn pike adak pih na gara neubuet bangunan, neutunda bandum, neubagi laju keu pruet ureueng, peujuang neubagi, hai peumeurintah Aceh. Neupeugah bak Pak Jafar, bak gubernur. Tapi gubernur tanyoe lôn rasa le that ka nyang hana sesuai jalan lé. Lagèe sang-sang hi hana mampu geukelola Aceh di Teungku. Man leubeh teuhoreumat kupiké lôn gubernur nyan geuh geumundurkan diri laju keudeh daripada dimundurkan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.